Burdur Yeşilova Doğanbaba Köyü'nde, Salda Gölü'ne sadece 5 kilometre mesafede yatırım fırsatı sizleri bekliyor. 146 ada 9 parselde bulunan 1348 metrekare büyüklüğündeki bu tarla, tek tapu müstakil parsel özelliğiyle güvenli bir yatırım imkanı sunuyor. Dümdüz zemin yapısı sayesinde ekime, biçime ve tarımsal faaliyetlere son derece uygun, verimli topraklarıyla kazandırmaya hazır. Doğayla iç içe, Salda Gölü'nün eşsiz havasına komşu bu arazi, hem bugününüz hem geleceğiniz için değerli bir fırsat. Siz de bu avantajlı araziye sahip olmak için hemen iletişime geçin.